tuag los tuag tsis tau, yuav nyob los txom nyem ua luaj, zoo li tus ntses uas nej sawv daws pom ntawm no. Ib toom duav uas raug dab tsi khawb raug dab tsi ua uas nws twb lwj tag lawm, tiam sis nws txoj sia tseem tsis tau tu. Yuav nyob los cas txom nyem ua luaj, yuav tuag los tuag tsis tau. Tus ntses ntawm no nws zoo nkaus peb tib neeg ib yam nkaus ntag. Peb tib neeg niaj hnub tam sim no hais koj mob dab tsi mob loj mob me, yuav ua rau koj tuag tsis tau, tam sim ntawd yuav ua rau koj txom nyem zuj zus rau koj. Xws li cov mob, mob qhov noj ntshav, mob rau tuag raws li ntshav, mob tsev me nyuam coj khaub ncaws dawb, mob ntshav siab ntshav qab zib, mob taw vwm, mob ncauj plab tej no, thiab lwm lwm yam mob. Cov mob ntawm no yuav ua rau koj tuag tsis tau, tiam sis yuav ua rau koj txom nyem tshaj plaws li, thiab yuav ua rau koj tsim txom koj tus mob no thov laj pam rau koj tshaj plaws. Yog li ntawd hauv peb tsev tshuaj ntsuab nyob rau sab teb chaws Amelikas, lawv thiaj tau tshawb fawb tau tus tshuaj ntsuab uas nws yuav pab thiab kho tau cov mob ntawm no kom nws zoo tau tu qab nrho rau nej sawv daws. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws thoob plaws qab ntuj no, yog li leej twg muaj mob muaj nkeeg li cas, li kuv hais los dhau los no, hu ncaj qha rau kuv Tub Tswv Yaj, kuv txaus siab yuav pw xam thiab txaus siab yuav kho koj tus mob, txaus siab yuav tov tus tshuaj kom haum rau koj tus mob kom koj noj kom koj zoo tu qab nrho. Nej qee leej qee tus mus kho ntau lub tsev kho mob, siv ntau tsav ntau yam tshuaj tsis zoo, tiam sis siv peb cov no, kuv ntseeg tau tias yuav tsum pab koj xwb xwb, muaj lus ua tsaug ntau. Extracted from ryegrass pollen, sold to more than 50 countries on six continents around the world for more than 50 years. Swedish researchers have found that research studies extracted